Do zabawy, którą teraz urządzimy, potrzebna nam będzie gałązka bazi. Wiosenne bazie, wiosenne bazie, wiosenne bazie, daj nam daj. Może spróbujecie zawołać tak razem ze mną, a pani wychowawczyni przez ten czas przygotuje potrzebne bazie. A więc wiosenne bazie, wiosenne bazie, wiosenne bazie, daj nam daj. Posłuchajcie jeszcze raz tej piosenki, to lepiej zapamiętacie, o czym się w niej śpiewa. Prosimy. Wiosenne bazie, wiosenne bazie, wiosenne bazie,